Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. N baadiŋ lamerilaa ɲiimaalu n na rajoo to, Futur Kiraakunda International. Ka naa doroŋ n niŋ ali danta miŋ na, miŋ ye a loŋ ko ate le mu duniyaa bee kibaaroo ti, ka a sindi ali ma. Kibaaroolu minnu ye soto le Pakaaw bankoo kaŋ, Senegal, Afrika niŋ duniyaa tonkoŋ naanoo la. Miŋ ka kibaaroo ɲiŋ sindi ali ma, wo le mu ali teeroo ti, ali kanuntee, ali baadiŋo, i ka a fo miŋ ye Seydina Buntung Drammeh. Miŋ be a fo la ali bee ye wulita kayira la, Alamaa ali ye n tiɲandi kayira la. N jee kuwo niŋ moyi kuwo, Alamaa a ke la n ye kayiroo ti. Ɲiniŋ feŋo niŋ sotoŋ feŋo, Alamaa a ke la n ye kayira ti. Alamaa n niŋ n na dimbaa safaa la kayiroo la, aniŋ misilime dimbaa toomaalu. Bari fanaŋ Alamaa n na bankoo faa la kayiroo la, aniŋ misilime banku toomaalu bee. Hani kabi ali si ne lamoyi n na kibaaru kuŋ, kibaaroolu la ŋa minnu ye a loŋ ko, ŋa wolu le kafu ali ye ɲoo ma. N bota ɲiŋ lookuŋ miŋ kono, kabiriŋ dimaasi tambilaa doo, ka naa bula bii dimaasoo la, komi ŋa a duwaa ɲaamiŋ, ko Allahu taala Mansoo, Alamaa ye n maabendi dimaasi naalaa la. Ala ye n maabendi a la, n be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. Bari n be duwaa la fanaŋ koteke, fo Ala si n maabendi dimaasi naalaa koteŋo na. N niŋ lamoyirilaalu bee, feŋ wo feŋ niŋ i ye a taa ko a ka i lamoyi, Radio Futur Kiraakunda International. Hani kabi ali si ne lamoyi n na kibaaroolu la, ŋa miŋ soto ali ye ka naa i fo ali ye. N baadiŋ lamoyirilaa ɲiimaalu, ka ali bee tentu, ka ali bee jayi kibaaroolu to ŋa miŋ soto ali ye n na Pakaaw bankoo kaŋ. Miŋ ye a loŋ ko ate le mu le maire Abdoulaye Faty, maire de la commune de Koulibantang. Kunuŋ, a ye dinnandiroo ke saatee fula la, miŋ ye a loŋ ko musu kafoolu minnu bi jee, minnu ye a loŋ ko musoolu minnu kambenta i kafoolu loo yiriwaa la, aniŋ munafaŋo ɲiniŋo la. Wo saatee fuloo to miŋ mu Soobal saatee ti, aniŋ Saarabela. Ate le maire Abdoulaye Faty, a ye kuu kende baa ke tuma la miŋ na, a ye maani tuura masinoo dii ɲiŋ saatee fuloo la kiliŋ wo kiliŋ. Bari masinoo ɲiŋ a ye a dii i la, musoolu la wakiiloo kamma aniŋ i la ɲoo mutoo, puru ɲiŋ kamma la fo i si ɲinindiroo ke feŋ na, i ye feŋ soto noo a duu fee, i si i faŋ maakoyi noo a la. Koleyaa kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le be musu kundaa la fannaa la. Biriŋ tuuroo to, ɲoo koccoo to aniŋ kuu koteŋolu. Wo daliiloo kamma la ate le maire, a naata naa ka yaamari kendoo ke wo musoolu la. Musoolu minnu ye a loŋ ko wolu le kafuta ɲoo ma ye kafoolu loo ɲiŋ saatee fuloolu to miŋ mu ate dinkiraa ti daamiŋ ye a loŋ ko wo loŋ Soobal ti aniŋ Saarabela. Bari ɲiŋ de, a be ke la misaaloo ti, misaaloo miŋ ye a loŋ ko a be beteyaa la Pakaaw musoolu ye, surtout Koulibantang na commune o, tuma la miŋ na ɲiŋ saatee fuloolu ye ɲiŋ feŋo soto miŋ bota naa monsieur le maire Abdoulaye Faty bulu, pour que musoolu si i faŋ maakoyi wo la. Hani kabi, n bi naa sambandiroo ke la le ate le maire Abdoulaye Faty la kumakaŋo la, tuma la miŋ na a be wo masinoo dii la wo musoolu la, i ɲanta a muta la ɲaadii le. Aniŋ i ɲanta moo koteŋolu jiyaa la ɲaadii le, minnu ye a loŋ ko wolu le naata ka tuuroo ke wo masinoo to. Ate monsieur Abdoulaye Faty ye a bee yitandi musoolu la le. N be a la extrait doolu samba la le, a la kaccaa to aniŋ wo musoolu ye miŋ ke, ɲiŋ buuɲaa feŋ baa la, a ye miŋ yendi ate, miŋ ye a loŋ ko ate le mu commune o musoolu ti, Soobali aniŋ Saarabela saatee kono. N baadiŋolu, hani kabi, ɲiŋ ne mu kumakaŋ domondiŋo ti, ŋa miŋ taa le maire, a ye kumakaŋo miŋ dii musoolu la, ɲiŋ saatee fuloolu aniŋ Koulibantang commune o la musoolu bee muumee la. A ye yaamaroo miŋ dii i la wo dinna feŋo na miŋ mu masiŋo ti, a ye miŋ dii musoolu ɲiŋ. Niŋ n bota jee n bi taa le kankulaaroo to, miŋ ye a loŋ ko Seck Sidiya Touré, Y'en a marre, miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ Karantaba aniŋ Koulibantang na commune o kaŋ. Wolu le ye ɲiŋ yitandi ko i be manifestation ke la. tubaabu karoo tili 2 miŋ février ti, aramisa luŋ na. Ka bo somandaa 10 heures la, ka taa 1 heure waatoo kaŋ. Dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko, i be maamaŋ na naŋ biriŋ na Jaareŋ saatee kono, ka naa fo dépôt to, sila dookuulaa le dépôt miŋ looniŋ Kira Kundaa teŋ. I la maamaŋo daliiloo saaboo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i lafita ɲiŋ na ka manifestation ke kayiroo dammaŋ kono. Ka daaɲoroo ke mansakundaa la, fo a si dookuwo ke siloo la miŋ ye a loŋ ko, wo le bota naŋ Sandiniéry, ka tambi naŋ, ka naa Kolibantaŋ na, ka taa Bantanjaŋ, aniŋ ka taa bula Saare Baajeegaa. Aniŋ kuraŋo na, ɲiŋ commune fuloolu kaŋ, aniŋ jii senemaa la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu robinet jio ti, pour a si a janjandi bankoo ɲiŋ kaŋ. Aniŋ kuu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko, koleyaa kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le be na bankoo kaŋ, biriŋ lopitaanoo la fannaa la aniŋ ekooloolu, fondinkee la dookuwo aniŋ musoo. A ka munta ate Seeku Siidiya Tuure niŋ a la kafoo moolu Y'en a marre, i ye moolu bee kili wo le la. Bari kayiroo kono loŋ, i maŋ moo kili fitina la, i duŋ maŋ moo kili fanaŋ ka taa tiɲaari ke jee. Bari ate Seeku Siidiya Tuure aniŋ a la moolu, i be ɲiŋ yitandi la moo bee la ko ka bo naŋ Saara Alal, ka naa fo Bantanjaŋ ka taa bula fo Sandiniéry la. Wo loo bee muumee la aniŋ a fanoo, fondinkeelu, musoolu, feŋ wo feŋ siŋo si a futa noo marché to, pour ka taa jee ka mansakundaa daani ɲiŋ na, fo i si maakoyi noo wo koleyaa kuwolu la. Miŋ ye a loŋ ko, wo le ye n na commune fuloolu bulandi dinkoo kono. A ka munta a be ke la aramisa luŋ na, février karoo tili 2, ka bo 10 heures waatoo la somandaa, ka taa 1 heure kaŋ, Seeku Siidiya Tuure be bee kili la jee, bee si danku a la pour n na ɲiŋ commune fuloolu la ɲaato taa. N baadiŋolu, n bota jee, hani kabi kibaaroolu to. N bi taa la dinkiraa to de, daamiŋ ye a loŋ ko ate le mu Mollah Morgun ti. A ye wulindiroo ke kuwolu la koteke, tuma la miŋ na fo moo jamaa bi jee ka i faŋ ɲininkaa ɲiŋ na, muŋ ne ye a tinna Mollah Morgun waati wo waati, a ka tara kaaba kuwo ke la moolu ye. Miŋ ye a loŋ ko, ate Mollah Morgun, miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ kunuŋ samedi luŋ, a ye kuwolu minnu ke, ka a feeyaata baabaake le. Comme i ye a loŋ a la, moolu ye a loŋ a la funtoolu la, funtoolu minnu ye a loŋ ko a ka tara looriŋ ka Sonko le maakoyi ka a faasaa. I ko denkillaalaa kotoo miŋ mu rapport kotoo ti. I ko a naata a la ɲaadaa doo fanaŋ bondi le de. Miŋ ye a loŋ ko wo niŋ wo ɲaadaa doo maŋ ke kiliŋ ti. Vidéo miŋ ye a loŋ ko a si taa miniti 6 konto aniŋ seconde 7, a ye wo le publier a la Facebook o to. Ate ɲiŋ rapport o ɲiŋ, a ko miŋ ye a loŋ ko a tuubita, a keta activiste o ti. A bota rapport yaa to saayiŋ activiste o loŋ, ka a daa fayi moolu ma. A ko ate miŋ Mollah Morgun, a ko a barata baabaake Sonko la karoo la tuma la miŋ na, ate ɲiŋ rapport kotoo, a ko, miŋ ye a loŋ ko a be Keur Gui, a ko a ye moolu yitandi ɲiŋ na, a ye yitandi moolu la ko ka a fo ko de, audiolu le be a bulu aniŋ vidéolu, miŋ ye a loŋ ko Ousmane Sonko la audiolu loŋ. Bari, kabiriŋ wo kuwo keta de, miŋ ye a loŋ ko, a ka munta, moolu naata diyaamu jamaa fo, awa kabiriŋ a la wolu kuwolu ɲinnu funtita. Bari a naata dandalaaroo dii moolu la minnu ye a loŋ ko wolu loŋ APR-nkoolu ti, aniŋ i niŋ miŋ be kafuriŋ ko ate maŋ tara laariŋ parti kaŋ. A maŋ tara Ousmane Sonko kaŋ, a maŋ tara APR kaŋ. Ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a lafita démocratie la kelelaa le mu a ti, aniŋ tooɲaa. A ko a maŋ tara laariŋ moo kaŋ. Bari a ko ka Sonko, buuɲaa aniŋ horomoo miŋ ye a ke Ousmane Sonko la, a ko a maŋ tara moo wo moo ne ma, niŋ a maŋ ke Ousmane Sonko ti, ate Mollah Morgun ɲaato. Ali ye a loŋ ko kabiriŋ a la kuwolu funtita, moo jamaa bi jee minnu ye a loŋ ko i ye i la kamfaa daalu yitandi, miŋ ye a loŋ ko a be Ousmane Sonko la karoo la, aniŋ a la partiyo moolu, jamaa le bi jee i ye i la kamfaa niŋ i la niikuyaa yitandi ate ɲiŋ Mollah Morgun na, tuma la miŋ na a ye kumoo fayi ate Ousmane Sonko kaŋ. N baadiŋolu, ka a yitandi ali la ko hani kabi Aminata Touré, miŋ ye a loŋ ko ate loŋ premier ministre kodoo ti, fo a be ke la candidat ti baŋ 2024. I ye a maa ka ɲininkaaroo ke wolu la. I ko mouvement miŋ ye a loŋ ko a ye a loo, i ka a fo a ye le Mouvement pour l'intégrité, le mérite et l'indépendance. Miŋ ye a loŋ ko wo naata muru ate faŋo too le kaŋ, i ye a surnommé miŋ na Mimi. A la partiyo too keta Mimi le ti, wo le kotoo mu ɲiŋ ti ko Mouvement pour l'intégrité, le mérite et l'indépendance. Mimi, a ye wo partiyo le londi, i ko miŋ ye a loŋ ko ate loŋ premier ministre koroo ti, Aminata Touré, ka a fo miŋ ye Mimi. I ko a niŋ a la moolu, i taata kibaari diilaalu ɲaato kunuŋ samediyo la de, Kawlaka saatee kono pour ɲiŋ kamma la, ka diyaamu i la bayoo a la postoo to miŋ mu députéyaa postoo ti Assemblée nationale to. Bari fanaŋ pour ka a yitandi moolu la ko ate Mimi Touré ɲiŋ, a be ke la candidat ti 2024 saŋo kono. N baadiŋ Macky Sall, i ye a yitandi ko a taata Kees, ka a fo daameŋ Capitale du Rail, miŋ mu sakaaroolu la kapitaloo ti. I ko ate kendiŋo miŋ ye a loŋ ko ate le mu président ti miŋ ye a loŋ ko, président miŋ ye a loŋ ko ate le, ate mouvement président doo le mu, a ko i be maamandiroo ke la baabaake le, ka a yitandi ate président Macky Sall la ko keesi mu itelu le taa ti, i la titre foncier le mu. I ko miŋ ye a loŋ ko ate le mu conseil des ministres fulanjaŋo ti, i ye miŋ décentralisé, maanaam conseil des ministres ye miŋ wutundi ka taa ti dinkiraalu to minnu maŋ ke Dakar ti, keesi la tuuroo le siita kabiriŋ ate Macky Sall bota Tambacounda. I ko président kotoo miŋ ye a loŋ ko ate le mu mouvement ɲaatonkoo ti ka a fo miŋ ye And Suqali Sénégal. I ko wolu le ɲanta bendiroo ke la baabaake président na, wolu le ye bendiroo ke, wolu le ye jeeroo ke président la, minnu ye a loŋ ko groupement faamoolu le mu ti, musoolu la kafoolu le mu, aniŋ miŋ ye a loŋ ko fondinkeelu la cellule le mu, miŋ ye a loŋ ko i be a la mouvement kono. Samedi, ɲiŋ kunuŋ samedi o miŋ keta janvier karoo tili 28, 2023. I la beŋo daliiloo keta ɲiŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, puru ka bendiroo ke, bendiroo miŋ ye a loŋ ko ate le buuɲaata, aduŋ a fanaŋ ate le kandita fanaŋ bendiroolu bee ti, président miŋ mu Macky Sall ti, puru a la naa, puru ka conseil des ministres ke, wo dinkiraa to daa miŋ ye a loŋ ko jee le mu ate keesi saatee kono to. M baadiŋ, hani kabii ka a yitandi ali la ko, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Côte d'Ivoire ti, n na bii kibaaroolu to, bii ŋa kibaaroolu minnu soto, niŋ n bota to n si naa funti kibaari koteŋ kaŋ minnu tambita. Ka a yitandi ali la ko miŋ ye a loŋ ko ate loŋ Pascal Affi N'Guessan, i ko a ka sutiyaa baabaake partiyo la miŋ ye a loŋ ko ate le mu Alassane Dramane Ouattara la partiyo ti, minnu ye a loŋ ko wolu le be marariŋ Côte d'Ivoire bankoo la. I ye a yitandi ko, kalankalaŋo miŋ a ye a ke, a ke moo miŋ ye a loŋ ko ate le mu a la mantooroo kotoo teema ti, aniŋ miŋ ye a loŋ ko ate le mu Charles Blé Goudé ti. I naata a yitandi ko ɲiŋ Pascal Affi N'Guessan, a lafita le ka muru naŋ dinkiraa to, miŋ ye a loŋ ko ka jamfa Laurent Gbagbo la, aniŋ a la moolu, bari fanaŋ ka naa partiyo to miŋ ye a loŋ ko Alassane Dramane la partiyo loŋ, minnu be mararoo la ate Côte d'Ivoire saatee ko, bankoo kaŋ. Ka a yitandi ali la ko Tunisie, i ye a yitandi ko deuxième tour, wo le mu fulanjaŋo ti, miŋ mu députéyaa karte fayoo ti, miŋ ɲanta ke la bii ate Tunisie bankoo kaŋ. Bari i ye a yitandi ko karte fayoo loŋ miŋ ye a loŋ ko a darajoo dooyaata baabaake, bari moolu minnu ye a loŋ ko i ɲanta maabee la wo karte fayoo ti, wolu dooyaata baabaake le. Muŋ kamma la, ate président, Tunisinkoolu la président, a ye semboo bee buusi assemblée la le puru ka a dii a faŋ na. Wo ye a tinna bankoo moolu maŋ soŋ wo kuwo la, a ye a tinna faŋ, a ye bankoo bulandi koleyaa kuu jamaa kono biriŋ mu na fannaa, fo ka taa bula politikoo la fannaa. Wo daliiloo kamma la jamaa bi jee, i ye a yitandi ko i te maabee la ɲiŋ karte fayoo to, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ate dammaŋ ne la karte fayoo to. M baadiŋ, hani kabii ka a yitandi ali la ko, ate Sénégal jaŋ Forum Civil, miŋ ye a loŋ ko Ibrahima Seck, ate le mu a ɲaatonkoo ti, wolu le ye dandalaaroo ke baabaake mansakundaa la, puru ɲiŋ kamma la i si bula ka nooma saatiroo ke Cour des comptes la, minnu ye a loŋ ko wolu le ka bula mansakundaa la dookuulaalu nooma tiɲaaroo miŋ keta jee. Aduŋ ko fanaŋ, i ye kayitoo minnu samba naŋ, i si feeroo ke i ye a buuɲaa, aduŋ i si a bayindi puru ɲiŋ kamma la, fo wo kuruyaa siifaalu si bo noo bankoo kaŋ. Ate Ibrahima Seck ye a fo. M baadiŋ, a yitandi ali la ko Mali, Birama Touré, miŋ ye a loŋ ko journaliste d'investigation ne mu a ti, i ye a loŋ ko i ye a je ko waati jaŋ na miŋ ye a loŋ ko a yeemanta Mali bankoo kaŋ depuis waatoo miŋ na IBK be mararoo la. Tuma la miŋ na ɲiŋ journaliste o, a bulata IBK diŋo le nooma, puru ka a la kuwolu kesi kesi, a naata yeema moo maŋ a je hani saayiŋ, m be ɲiŋ temboo miŋ to. Ka a yitandi ali la Gabon, ko ka a fo de, i be carte d'identité biométrique o, i be a soto la saayiŋ. A kumakaŋo ɲiŋ a bota i la premier ministre kaŋ, Jean-Claude Bilbinde, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Gabon na premier ministre ti, wo le ye a yitandi ko, nuŋ na niŋ i ye a je a maŋ soto noo, koleyaa kuwolu le sotota jee, ate wo carte d'identité biométrique o la karoo la, bari saayiŋ i ko i ye masiŋ kendoolu soto le miŋ be wo dookuu noo la puru a si ke noo kuu ti miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋo bee si a soto. A ye wo yitandi. M baadiŋ, hani kabii, m be ɲiŋ yitandi la ali la ko kunuŋ kibaaroolu minnu ŋa i soto jaŋ, ka a fo ali ye ko miŋ ye a loŋ ko ate loŋ TER ti, train express régional. Kibaari kayitoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be France bankoo kaŋ, i ka a fo a ye Le Figaro. Wo le ye a yitandi ko kuu jawu baa le keta a kuwo ɲiŋ kono. Tuma la miŋ na a ye yitandiroo ke dinkiraa baa la, daa miŋ ye a loŋ ko ate Figaro ɲiŋ, miŋ ye a tinna TER looɲaa, a naata ke wo le yitandi moolu la. Miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a train express régional, a ko ate ɲiŋ journaloo daa, a la kumakaŋo to a ye a yitandi ko, i la daliiloo keta ɲiŋ ne ti, puru ɲiŋ kamma la, ka France la soto bundaalu, minnu ye a loŋ ko, i maŋ koleyaata nuŋ ate France bankoo kaŋ, puru ka wo funtandi France bankoo ye banta la. Miŋ si taa kaaɲaŋ 130 to. Di, i la chiffre d'affaires miŋ ye a loŋ ko, ate le bota naŋ dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko wo lemu France la société baa ti, ka a fo miŋ ye SNCF, miŋ ye a loŋ ko wo le be marariŋ sakaaroolu la, miŋ mu tereŋo ti, minnu ye a loŋ ko i ka bori siloo kaŋ. Wo daliiloo kamma la nuŋ, i ye a sawundi naŋ ka naa, ka a samba naŋ. Tuma laa miŋ na, i la premier ministre miŋ be mararoo la jee saayiŋ, Elisabeth Borne, tuma laa miŋ na ate le mu dinkiraa ɲaatonkoo ti, ate le wo feeroo ke ka a la hakkili kesoo la, aniŋ a la hakkiloo la fanoo la, wo le ye a tinna a ye ɲiŋ samba naŋ jaŋ, ɲiŋ kamma la fo i la wo société ɲiŋ, a kana boyi noo, aduŋ fanaŋ la sotoo si yiriwaa noo, bari a si ke France bankoo ye banta la. M baadiŋolu, ka a yitandi ali la ko, hani kabi, kuu doo fanaŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko wo le sotota koteke, problemoo to miŋ ye a loŋ ko ate lemu Sweet Beauté ti. I ye a yitandi ko, moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko, Libération ye kibaaroolu minnu dii, i ko ka a fo miŋ ka a fo a ye Moustapha Diédhiou, i ye wo le muta nuŋ Liberté 6, sûreté urbaine polisoolu wolu le ye a muta, i ye a samba parquet to. Puru ɲiŋ kamma la ko, a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko kiti farandiroo, a lafita wo le dundi la Senegal bankoo kaŋ, aduŋ ate, a be kafoo doo le kono, i ka a fo miŋ ye ko, Mouvement Al Falah. A be wo kafoo ɲiŋ ne kono. Aduŋ, i ye ɲiŋ ne sutuyandi a la ko, i ye a tuumi ɲiŋ ne la ko ate le vidéo doo partager, ka a janjandi réseaux sociaux to, daamiŋ ye a loŋ ko a ka kiliroo ke ko musulime kendoolu bee, i ɲanta kafu la ɲoo ma le, ka fundi ka keloo ke, puru ɲiŋ kamma la tilimbaliyaa kuwolu minnu ye a loŋ ko i ye i ke Ousmane Sonko la. Ate ɲiŋ kendiŋ wo le ti, wo daliiloo kamma la i ye a muta. M baadiŋolu, hani kabi, ate wo dinkiraa kiliŋo to, miŋ ye a loŋ ko, i ko kalabanteyaa kuwo doo keta, daamiŋ ye a loŋ ko, i ka a fo daamiŋ la direction de la microfinance. Wo le mu microfinance la bundaa baa to minnu ye a loŋ ko, wolu le ka ɲiŋ société ndiŋolu, maanaam dookuu dulandiŋolu financer kodoolu la. I ko musundiŋ doo bi jee miŋ ye a loŋ ko commerçant, i ka a fo a ye N.A. Gaye, wo le ye a faŋ ke ko ate mu wo to chefoo le ti. A naata mura, Ala naata a manta be, a buloo laata doolu kaŋ kalabanteyaa la, miŋ ye a loŋ ko a taata kaaɲaŋ kodoo la, miliyoŋ 32 aniŋ talantemoo. A ko, miŋ ye a loŋ ko, moolu minnu ka i la projet samba naŋ ate kaŋ, a ye wo kodoo tilimbaliyaa to buusi wolu le la kalabanteyaa kono. Aduŋ a ye manta beŋ fanaŋ soto ka moo doo minindi fariɲoo kono, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye M.M. Sall, miŋ wo fanaŋ ye ɲiŋ ne daanaa a bulu, puru a si a donto miŋ si taa kaaɲaŋ miliyoŋ 85 la. Aduŋ, wo miliyoŋ 85, ka munta i ka a ke 110 i ka wo le ke. Wo daliiloo kamma la kendiŋo naata miliyoŋ 8 aniŋ talantemoo dii a la, puru ko a si a maakoyi noo wo miliyoŋ 85 to, a ye manta wo kodoo bee ti. Bari a naata moolu tuumi ko ka a fo de miŋ be wo dookuu dulaa ɲaato, ate ne wo kodoo talaa. Wo daliiloo kamma la i ye ate samba. M baadiŋolu, hani kabi, ate wo kuu kiliŋo to, miŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ, miŋ ye a loŋ ko Capitaine Touré, miŋ mu gendarme kuntonkoo doo ti, miŋ tarata nuŋ brigade de recherche to, ka a fo a ye Seydina Oumar Touré, wo le ye soosooroo ke baabaake moo la miŋ ye a loŋ ko ate lemu procureur kotoo ti, aniŋ a la ɲaatiliŋ journalistoolu la, tuma la miŋ na a naata kumakaŋ fo dossier kaŋ miŋ ye a loŋ ko a bota naŋ Sweet Beauty. Ate ɲiŋ procureur kotoo ɲiŋ miŋ Serigne Bassirou Gueye ti, a maŋ yanfoo ke moo ye miŋ ye a loŋ ko ate lemu Seydina Oumar Touré ti. Tuma la miŋ na a ye ɲiŋ yitandi ko enquête miŋ ye a loŋ ko a keta wo lemu enquête foloo foloo ti, ate wo kuuɲaalu kono miŋ mu Sweet Beauty la programme ti. Wo capitaine kotoo miŋ ye a loŋ ko ate lemu Seydina Oumar Touré ti, a ye ko a naata feeroo ke, a dunta a la Facebook o to, ka ɲiŋ safee jee ko ka a fo de, puru ka jaabiroo ke procureur kotoo la miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ parquet to, ɲiŋ aramisa luŋ tubaabu karoo tili 26, janvier karoo tili 2023 saŋo kono. Ate ɲiŋ Bassirou Gueye, procureur kotoo loŋ miŋ ye a loŋ ko ate le be tribunaloo bala miŋ mu kiiti baalu ka ke tribunaloo miŋ to, i ka a fo miŋ ye hors classe, miŋ be Dakar. A ko, A ye a tuumi le ɲiŋ na ko ka a fo de, ate le mu janjandirilaa ti kumakaŋolu la, miŋ ye a loŋ ko a niŋ ka kumakaŋolu funtandi, kumakaŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be wo kayitoo to, miŋ ye a loŋ ko bayinkandiroo lom, miŋ bota naŋ Adji Sarr la fannaa la, ka taa Ousmane Sonko kaŋ ka a tuumi. A ye ɲiŋ safee ko, a ko janniŋ a be kafuroo ke la kuu la, bari a si ɲiŋ yitandi bee muumee la ko ka a fo de, bee be Senegal diŋo bee la, miŋ ye a loŋ ko ate wo Serigne Bassirou Gueye ye kumakaŋolu minnu fo, a ko wolu maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke tooɲaa ti. Aduŋ a maŋ soto fanaŋ, ate Seydina Oumar ye a fo. Alhaala kaŋ na fannaa la, ka a yitandi ali la ko Medina Yoro Fula, i ko, tuma la miŋ na dimbaa talaata jee miŋ mu taakaa ti, a daliiloo sunta miŋ na, wo le lieutenant ti miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Yerim Jeen, wo le ye ɲiŋ yitandi ko, niŋ i ye a je a keta teŋ wo ɲaama dimbaa la talaa miŋ mu taakaa ti wuloolu kono. A ko moolu, i naata feeroo bee muumee la ke le, ka moolu kafu ɲoo ma, minnu ye a loŋ ko ka i maamandi, ka i sensibiliser, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu comité ti i ye minnu londi, puru ɲiŋ kamma la ka bula wuloo kono, puru ka dimbaa kele. A ko wo le daliiloo ye a tinna dimbaa boo talaata miŋ mu taakaa ti, ate dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko jee loŋ Medina Yoro Fula ti. Mbaadiŋ, hani kabi ka a yitandi ali la ko, kunuŋ duniyaa la fannaa la, ka a yitandi ali la ko, daamiŋ ye a loŋ ko jee le mu Israel bankoo kaŋ ti, kidifayoo doo keta jee, i la sinagogo doo bala miŋ ye a loŋ ko Alyahuudoolu ka taa saloo la wo le to, miŋ mu Jerusalem tiliboo karoo le ti. I ko a si dooyaa ɲaa-wo-ɲaa, a taata fo moo 7, moo 7 miŋ ye a loŋ ko wolu le niyo kasaarata wo kidifayoo to. Miŋ ye a loŋ ko ate loŋ polisoo ti, Israel la polisoo ye ɲiŋ yitandi ko, kendiŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo moo worowuloolu faa, i naata a fanaŋ faa le de. Ate wo dinkiraa ɲaatiliŋo na, miŋ ye a loŋ ko jee le mu i la salidulaa ti, waatoo la miŋ ye a loŋ ko talaŋ saayiŋ a tambita miniti 15 la suutoo. Mbaadiŋolu, jumaluŋo, miŋ ye a loŋ ko ate le keta tubaabu karoo tili 27, janvier karoo 2023 saŋo kono. Hani kabi ate wo kuu kiliŋo, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ Swiss Beauty ti, i ko, miŋ ye a loŋ ko a silaŋ buluuriŋ baa, wo le janjanta moolu kaŋ miŋ mu juge ti, i ka a fo miŋ ye juge Ahmed Sy. I ko magistrat ɲiŋ Ahmed Sy, i ko i ye a telefonu ko ate le be ke la wo juge, ate le be kiitoo tee la, miŋ ɲanta soto la ate Ousmane Sonko niŋ Adji Sarr la programme kono. Ate le ɲanta kiitoo ke la tribunaloo to. I ko, bari wo bi jee ɲaa-wo-ɲaa kabiriŋ wo keta, kumakaŋolu minnu ye a loŋ ko i sotota, wolu ye ɲiŋ yitandi le ko, a la moolu de be silandiŋ baake le. Tuma la miŋ na jamaa baa bi jee i la telefonoo taa ka a kili telefonoo la puru a se wo kuwo ɲiŋ bula noo. Bari ate ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko ate le mu Umar Sy ti, a naata ɲiŋ muta ko ate ye dankuŋ na telefonoo la koteke, a te moo la telefonoo taa la. Tuma la miŋ na telefonoo siyaata a kaŋ baabaake le, puru ɲiŋ kamma la, ka wo kiitoo ɲiŋ ɲaatonkayaa. Mbaadiŋolu, hani kabi ate Sweet Beauty, a la karoo la miŋ ye a loŋ ko ate loŋ Serigne Bassirou Gueye ti, miŋ ye a loŋ ko tuma la miŋ na a ɲaatiliŋ kibaari diilaa la, aramisa luŋ, tubaabu karoo tili 26, 2023. Ate ɲiŋ procureur kotoo miŋ ye a loŋ ko ate loŋ mansakundaa la procureur ti, ate Bassirou Gueye, a ye a la tooɲaa fo le de, ko ka a fo de, a ye funtoo miŋ ke ka diyaamu journalistolu ye, tuma la miŋ na i ye a tuumi nuŋ, ko ka a fo ate Bassirou Gueye, ate le ye ɲiŋ kuwo bee duŋ ɲoo kono. Miŋ ye a loŋ ko wo le ye a tuumi, wo loŋ leader Pastef-nkoolu la ɲaatonkoo ti, Ousmane Sonko. Ko ka a fo de, ate Ousmane Sonko le tuumi nuŋ, ko ate le boyita, aduŋ a lafita ka moo faa miŋ ye a loŋ ko ate loŋ Adji Sarr ti, a ye miŋ fo. Ka bo ate Serigne Bassirou Gueye la kumakaŋo to, a ko, ɲiŋ na rapportolu kono, miŋ mu a la procès-verbaloo ti, a ye a yitandi ko kuu wooro bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ ɲoo muta noo, miŋ ye a loŋ ko a ye a fo a la procès-verbaloo kono. Adji Sarr la procès-verbaloo kono, kuu saba le bi jee, miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲoo muta noo. Miŋ ye maama ate Adji Sarr ti, ate miŋ ye Ousmane Sonko tuumi ko a boyita a kaŋ ne, aduŋ a lafita fanaŋ ka a faa mars karoo la 2021 saŋo kono. A ko ate le ye wo kuwolu falsifier. A ko procès-verbaloo, miŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ enquêtoo la miŋ be i niŋ gendarmerie teema. Enquêtoo miŋ ye a loŋ ko wo le duŋ noo la ate Ousmane Sonko kaŋ ka a tuumi. Ko ka a fo de, plaintoo la miŋ ye a loŋ ko wo le bota naŋ moo bulu miŋ ye a loŋ ate le mu ɲajirilaa kotoo ti ka a fo miŋ ye Adji Sarr. Procureur kotoo miŋ ye a loŋ ko ate le mu mansakundaa la procureur ti, a ye a batu fo ɲiŋ temboo, bii aramisa luŋ na, miŋ mu kunuŋ ko aramisoo ti, janvier karoo tili 26, puru ɲiŋ kamma la, ka naa a faŋ koyindi wo dinkiraa ɲiŋ to. Wo tuumiroo la i ye miŋ laa a kaŋ. Ka a yitandi ali la ko Talla Sylla de, a ko ate de, i ye a konkoŋ matoo la, aduŋ a meeta, i meeta ka a lapi matoo la baake, be Ablaye Wade la jamaanoo la. Fo a la taroo meeriyo to, ka a bondi jee, bari a ko a la matu lapoo de, wo naata ke kayiroo ti baa ti, tuma la miŋ na i ye a ke ministre conseiller to, président Macky Sall bala. Ate Talla Sylla ye a fo. Ka a yitandi ali la ko journalistoo miŋ ye a loŋ ko a be D-Media, i ka a fo a ye Ibrahim Touré, a ye foɲol de Groupe Média, a ye Groupe des Médias, ɲiŋ jumaluŋ na, tubaabu karoo tili 27, 2023 saŋo kono. Tuma la miŋ na émission be keriŋ, miŋ ye a loŋ ko soomandaa émission ne mu, journalistoo ɲiŋ, a ye ɲiŋ yitandi ko a lafita fo i ka a foɲo, aduŋ a ye a foɲo fanaŋ dookuwo la le. Daa miŋ ye a loŋ ko jee le mu Groupe D-Media ti, miŋ benta jumaluŋ fee, tubaabu karoo tili 27. Bari ko a lafita ɲiŋ na de, ka tenturoo aniŋ jayiroo miŋ be warariŋ baa baake, ka a samba a la patron kaŋ, miŋ mu Bougane Gueye Dany ti. Puru ɲiŋ kamma la, a la a soo occasion na, puru ko a ye dookuwo ke noo radio to, daa miŋ ye a loŋ ko ate le keta Groupe Média, D-Media ti. Baadiŋ, accident miŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ Sakal, i ye a yitandi ko i ye dunoo bee laa moolu le kaŋ minnu ye a loŋ ko wolu le chauffeur fula ti. Miŋ ye a loŋ ko ate mu kaaroo doo le ti, miŋ ka moolu samba, miŋ ye a loŋ ko a ka moolu le samba, i ka a fo miŋ ye transport en commun. I ko a daa bulata wo accident jawoo to le miŋ ye a loŋ ko a keta Sakal. Ɲaa jee ɲaama, i naata a londi ka a sindi mandat de dépôt to. Tuma la miŋ na i ye a la otoo korosi, i ye a yitandi ko otoo moo kontoo miŋ taata jee, wo tambita baa baake le. Bari otoo ɲiŋ, i ye a yitandi ko place 32 loŋ, bari ate naata placeolu kafu jee fo a keta place 42 ti. I ye a yitandi ko place 10 kontoŋ a ye miŋ kafu otoo ɲiŋ kono. Wo daliiloo kamma la, i ko a ye sartoolu bee tiɲaa, miŋ be dendiŋ otoo la moo kontoo samboo la, a ye a fansuŋ siloo taama jee. Wo daliiloo kamma la, i ye a muta, i ye a samba, ka a samba parquet to, ate wo kendiŋo ɲiŋ. M baadiŋ, ka a yitandi ali la ko, araba luŋ, miŋ ye a loŋ ko ate le keta janvier karoo tili 25 ti, 2023 saŋo kono. Aminata Touré, i ka a fo miŋ ye Mimi Touré. I ko, i ye a bondi a la mandaa to le de, miŋ mu députéyaa ti, mandaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto Assemblée nationale to, wo dinkiraa ɲiŋ to, daa miŋ ye a loŋ ko jee loŋ Assemblée nationale ti. A bota coalition to, i ka a fo miŋ ye Benno Bokk Yaakaar. Wo yaa, kabiriŋ a bota partiyo ɲiŋ to, bari a ye députéyaa soto wo la partiyo la kuloorolu koto. Wo daliiloo kamma la i naata i ye a bondi a la députéyaa la. M be temboo miŋ to Assemblée nationale to. Baadiŋ, ka a yitandi ali la ko, miŋ ye a loŋ ko ate le mu cocaïne ti miŋ mu drogue la karoo ti, i ye a yitandi ko miŋ kisita kaaɲaŋ kilo 800, kilo 5 i ye miŋ muta dinkiraa to daa miŋ ye a loŋ ko a niŋ Dakar teemoo, kilomètre 305. I ye a muta wo to miŋ ye a loŋ ko i ka a fo jee Kédougou. I ko ɲiŋ de, a batoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ye a muta baa kono, i ye a yitandi ko Gambinka fula le, Gambinka kiliŋ ne bi jee, aniŋ Italien, ka taa Guinée Bissau ka doo, minnu ye a loŋ ko wolu le be a batoo ɲiŋ kono, minnu ye a loŋ ko i ye wo drogue muta wolu le bulu. Bari drogue ɲiŋ, douane la patrouille laalu, aniŋ minnu ye a loŋ ko wolu le be marine, wolu le ye dookuu kendoo ke fo i buloo laata, aniŋ Américainolu la kafoo doo bi jee, wolu le kafuta i ma, fo i buloo laata ɲiŋ moolu kaŋ, i ye ɲiŋ doroku baa bula i bulu, miŋ ye a loŋ ko a siyaata milliard jamaa jamaa sonto. Mbaadiŋ, Mauritanie, i ye a yitandi ko Mohamed Abdel Aziz, ate miŋ ye a loŋ ko ate le mu président kotoo ti Mauritanie, i ye a samba kiitoo ɲaatiliŋo la le, ko i ye a tuumi ko a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a daa bulata kuruyaa kuwolu le kono kodoo la fannaa la, ate Mauritanie bankoo kaŋ, aniŋ ka fansuŋ siloo taamandi bankoo diŋolu la kodoo la fannaa la. Wo daliiloo kamma la i ye a samba kiitoo ɲaatiliŋo. Bari a la avocat miŋ ye a loŋ ko ate lemu Clédor Ly ti, wo ye a yitandi ko de, ɲiŋ kiitiyo kono a maŋ feŋ feŋ ne maŋ tara faariŋ jee, niŋ a maŋ ke politikoo ti. I ye ate Abdul Aziz muta wo fannaa le la. N baadiŋolu, Guinée Conakry, ka a yitandi ali la ko, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tooroo soto nuŋ Sékou Touré la jamaanoo waatoo la, wolu le funtita kawundi ko ka a fo de, i lafita procès la, miŋ ye a loŋ ko miŋ mu kiitoo ti, moo 19 minnu ye a loŋ ko wolu le maŋ tooroo soto ate Sékou Touré la jamaanoo la, i ko biriŋ wo temboo to moo maŋ i daa ke la kuu to. Wo le ye a tinna i lafita puru wo moolu minnu ye a loŋ ko i la moolu yeemanta, puru i si kiitoo ke a kuwo ɲiŋ na, Guinée mansakundaa daani wo la. N baadiŋolu, ka a yitandi ali la ko RDC, i la kuluntiilaa doo bi jee, Rwandankoolu ye wo le buŋ, tuma la miŋ na Rwanda ye tuumiroo ke ko kuluntiilaa ɲiŋ, a ye i la bankoo le tilimbaliyaa to tambi. Wo daliiloo to ye a tinna i ye a buŋ kesoo la, bari a naata taa ka boyi dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko jee le mu i la bankoo ti Goma. N baadiŋolu, ka a yitandi ali la ko RDC ye a yitandi ko i be waadiroo kaŋ ne de, miŋ mu karte fayoo ti, wo daliiloo kamma la ate RDC teema la, i naata ɲiŋ kamma, puru ɲiŋ kamma la moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ carte d'identité soto, aniŋ dinkiraalu minnu ye a loŋ ko wotee buka ke jee, a ka munta m be ɲiŋ temboo miŋ to, i be wo kuwolu le taama kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a siyaata tundu kononto ti, ate RDC bankoo kaŋ. Donc, a wo tundu konontoolu kono, Katanga be wolu kono le, miŋ ye a loŋ ko i be ka feeroo bee muumee la ke kaŋ puru karte fayoo si ke jee noo ɲaamiŋ. N baadiŋolu, ka a yitandi ali la ko, Dina Boluarte, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Perunkoolu la président ti, i ye a yitandi ko m be ɲiŋ temboo miŋ to de, bankoo diŋolu wulita a kamma la, ko a be réforme miŋ ke la, maanaam ka mansakundaa la luwaalu maa aniŋ ka kukutoolu dundi jee, i maŋ soŋ a ma wo la bii, aniŋ président kotoo miŋ ye a muta, i ye a soro i ko a ye feeroo ke a ye a bula. Niŋ wo nte ate Dina Boluarte, a ye foɲo mansayaa la. A ka munta wo niŋ saayiŋ teema, wo kuwo le be keriŋ ate wo bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko jee le i ka a fo jee le Peru. N baadiŋolu, ka a yitandi ali la ko, dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko ate le mu Madiambal Téliko, ko miŋ ye a loŋ ko rapportoo duuma la kuwolu minnu bi jee, wo le mu procès ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kili, miŋ taata Madiambal Diagne teema, aniŋ juge i ka a fo miŋ ye Souleymane Téliko. Miŋ ye a loŋ ko i ye a londi nuŋ kunuŋ, a la kuuroo, miŋ mu kiiti buŋo to, miŋ ye a loŋ ko wo le ka kiliroo ke, bari ko kiitoo ɲiŋ, a maŋ naa ke noo kuu ti miŋ ye a loŋ ko a si ke noo. Daliiloo kamma la, wo le mu ko, kiiti maŋ tara keriŋ, puru instance foloo to wo dinkiraa to, daamiŋ ye a loŋ ko ate le be kuuroo ɲiŋ to, wo le ye a tinna i ye a samba puru 7 février karoo tili 7 la, puru i la plaidoirie ɲiŋ. Ka a yitandi ali la ko Université Cheikh Anta Diop de Dakar, i ko karandiŋ buŋ to dindiŋ doo le bi jee sunkutoo, miŋ ye a loŋ ko a kanata saayaa ma. Tuma la miŋ na i ko kuwolu keta, itelu moo fuloolu teema i ye ɲoŋ loŋ, i ka a fo miŋ ye Esfal, i naata a niŋ wo sunkutoo ɲiŋ teema. Bari ate ɲiŋ Esfal i naata a muta le, ko ka a fo de, a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a lafita ka moo faa, sunkutoo doo la miŋ ye a loŋ ko, a niŋ a la ɲoŋ loŋ keta doroŋ, i ye ɲoŋ loŋ teŋ ne doroŋ, bari i benta dulaa to daamiŋ i ka a fo Cité Claudel. I ko, i ye wo le ke kiitindi kunuŋ, ko ka a fo de ate ɲiŋ kendiŋo miŋ ye a tuumi, a be sanji 10 ne la la kasoo to, aniŋ ka koleyaa laa a kaŋ. Bankoo la tenkuŋ, aniŋ a la tankoo, miŋ ye a loŋ ko, cadre minnu be APR, wolu le ye dooyaaroo ke baa baake, miŋ ye a loŋ ko Ousmane Sonko la kumakaŋo la a ye miŋ fo, tuma la miŋ na a loota kibaari diilaalu ɲaato. Wo cadrolu minnu ye a loŋ ko itelu le be APR kono, wolu le fanaŋ loota ɲiŋ kamma la, puru ɲiŋ i si feeroo bee muumee la ke miŋ ye a loŋ ko ate le Mimi Touré ti, ka a bondi a la postoo to, miŋ mu a la députéyaa postoo ti Assemblée nationale to, tuma la miŋ na a bota coalition Benno Bokk Yaakaar. I bee sonta i na ko, i ye décision miŋ muta, i be wo le taamandi la bureau to, tuma la miŋ na Assemblée ɲaakanditoo réunion ke, ka ɲiŋ kamma la, ka loodulaa ke kuwolu la, miŋ ye a loŋ ko APR-nkoolu ye miŋ ɲininkaa, puru ka wo taamandi noo ate wo to, wo dinkiraa ɲiŋ to, ka Mimi Touré bondi a la postoo to. Bari kabiriŋ a be loo la députéyaa la, a be nuŋ listoo miŋ to, wo le mu Benno Bokk Yaakaar. I ko ɲiŋ kuwo de, a keta a niŋ ka article le taata, miŋ ye a loŋ ko wo le mu constitution na, Sénégal constitution na article ɲiŋ ti, ko miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye article 60. miŋ ye a loŋ ko wo le ye landiroo ke, ko député wo député miŋ ye a loŋ ko a bota a la partiyo to, miŋ ye a loŋ niŋ députéyaa la, a be fo la a la députéyaa palaasoo la le. Aniŋ fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko, duŋ, arrêté doo bi jee miŋ ye a loŋ ko disposition no i ye miŋ londi Assemblée nationale la règlement intérieur to, miŋ ye a loŋ ko ate le mu loi ɲiŋ barumaalu ti. Ko a ka a fo de, niŋ Assemblée nationale to, ko ɲiŋ kuwolu to, député wo député, a si foɲo noo le, niŋ a ye a tara ko a lafita ka bo partiyo ɲiŋ to. Partiyo miŋ ye a loŋ ko wo le ye députéyaa palaasoo dii a la, niŋ a lafita ka i foɲo, a si bo noo jee le, a la partiyo ɲiŋ kono, aniŋ a la députéyaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Assemblée ɲiŋ to. Aduŋ i si a bondi noo jee le, ɲaa siyo fanaŋ be ɲaama. N baadiŋolu, ka a yitandi ali la ko, magistrat labeŋ foloo foloo, kiitiyo la fannaa la, miŋ ye a loŋ ko ate Macky Sall, président de la République, a naata diyaamu kuma la, kumoo miŋ ye a loŋ ko a be bambandiŋ baabaake, nendiroo la moolu ka miŋ ke kiiti buŋo la aniŋ kiitilaalu, minnu ye a loŋ ko wolu le be kiiti buŋo to. Ɲiŋ ye a yitandi ko de, moolu minnu ye a loŋ ko i ka kiiti buŋo neŋ aniŋ kiitindirilaalu, i be siloo muta la i la kuwo kamma la de, ɲiŋ kamma la puru ka fata wo kuwo ɲiŋ ma, ka i daa tiliŋ juusoolu la, aniŋ kiiti buŋo la ka nendiri jawoolu fo ma, a maŋ tara looriŋ daliila kaŋ. Mamadou Seck miŋ ye a loŋ ko, ate loŋ awokaalu bee la ɲaatonkoo ti miŋ be kiiti buŋo to Senegal bankoo kaŋ. A fanaŋ ye karandiroo ke baabaake magistrat la puru ɲiŋ kamma la, i la dookuwo keeɲaa la, i kana tara looriŋ moo kaŋ justice la fannaa la. I la profession ye miŋ dii i la doroŋ, miŋ mu i la dookuwo ti, i ye a taamandi wo ɲaama. N baadiŋolu, ka a yitandi ali la ko Kaolack, moolu minnu ye a loŋ ko wolu loŋ bulubaalu ti, bulubaalu minnu be meeroo kooma, wolu le ye moo mantoora, i ye a barama fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko reporteroo loŋ, journaliste ka a fo miŋ be Dakaractu. Tuma la miŋ na, i be i la session extraordinaire la, maanaam, i be i la beŋo ɲiŋ na puru ka i la budget wote. Miŋ ye a loŋ ko ka municipalité la kodoo loŋ puru ka a wote, ate ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko journaliste lom, aduŋ fanaŋ be a la dookuwolu ke kaŋ. I ka a fo miŋ ye Moussa Fall, i boyita a kaŋ, i ye a agressé, i ye a buutee. N baadiŋolu, ka a yitandi hani kabi ɲiŋ lookuŋ kono, dinkiraa to daa miŋ ye a loŋ ko i ka a fo jee Stockholm, i ko kendiŋ doo loŋ, wo ye Alkuraanoo muta, a ye a jani. Wo daliiloo kamma la, ite Suède la gouvernement, mansakundaa naata wuli, i diyaamuta kuwo ɲiŋ na baabaake le, ko ɲiŋ de, ɲiŋ mu kuu jawuyaa le ti i ye miŋ samba Turkinkoolu kaŋ, aniŋ misilimeyaa fanaŋ kaŋ. Bari, Macky Sall fanaŋ miŋ ye a loŋ ko ate loŋ Senegal la président ti, wo fanaŋ ye ɲiŋ yitandi ko, ɲiŋ de, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la, a diina fatanfansoo la, aniŋ sii fatanfansoo, miŋ ye a tinna ko ka Alkuraanoo muta ka a jani, ate Macky Sall fanaŋ ye wo kumoo fo, a daa maŋ tara diyaa la a ye fanaŋ. N baadiŋolu, ka a yitandi ali la ko, Macky Sall ɲaatiliŋo na, Cheikh Tidiane Coulibaly, a ye ɲiŋ yitandi ko a be foɲo la, miŋ ye a loŋ ko ate le be Cour suprême. Ate ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko ate le soyita wo siisoo noo to, siisoo miŋ ye a loŋ ko ate le tarata nuŋ jee, i ka a fo miŋ ye Badio Camara. Ate le soyita nuŋ noo to, bari a ye a yitandi Macky Sall la ko a ye foɲo kiitindiroo la le, ɲiŋ ne mu a la duŋ labaŋo ti, magistrat la beŋo to, i la beŋ foloo foloo, miŋ ye a loŋ ko i ka a ke, niŋ janniŋ i la saŋo kono, i be a ke la, miŋ ye a loŋ ko, wo beŋo ɲiŋ Macky Sall le ye a ɲaatonkayaa, a ye a la sara jee ate Macky Sall la. N baadiŋolu, ka a yitandi ali la ko, janvier karoo, a tili 24, talaata luŋ na, Burkina Faso mansakundaa ye ɲiŋ yitandi ko ka a fo de, Faranseelu si feeroo ke, janniŋ i be a fo la kari kiliŋ, i ye funti i la bankoo kaŋ. Miŋ ye a kumakaŋ fo, wo loŋ Jean Manuel Ouedraogo. Jean Manuel Ouedraogo, miŋ ye a loŋ ko ate le mu kumalaa ti Burkina la mansakundaa la. Mali ye a yitandi ko, Faranseelu bota jee kabiriŋ wutu karoo, ka i la wo wutu karoo ka bo jee wo naa saayiŋ na, i ye a yitandi ko jihaadoo miŋ i ka a fo jihadisoo miŋ ye a loŋ ko kiji farandirilaa la, a fantoo la jihaadi la, i ka a fo Iyad Ag Ghali, a komaaseta ka fondinkeelu kafu ɲoo ma puru ka a la kafoo loo kuŋ ke Mali ko sonko duu karoo la. État islamique, wolu fanaŋ niŋ maamaŋo miŋ ye a loŋ ko a keta RDC fo i ye moo 14 faa jee, wolu fanaŋ ye ɲiŋ yitandi ko itelu le ye wo ke. Cameroon ka a yitandi a la ko journalistoo doo bi jee, i ye a yitandi ko i ye a tara i ye wo le faa, ka a buloolu niŋ a suŋolu bee kuntu, i ka a fo miŋ ye Martinez Zogo. I ye a faa, miŋ ye a loŋ ko ate le mu journaloo doo ti miŋ ka safeeroo ke jee, i ka a fo miŋ ye Le Quotidien. Wo ye a tinna journalistoolu la kafoo miŋ be ate Cameroon bankoo kaŋ, i bee ye dooyaaroo ke kuwo la le, aduŋ i ye i la kontaanibaliyaa aniŋ i la niikuyaa yitandi. I taata faŋ ministiroo la miŋ ye a loŋ ko a ɲaatiliŋo la, miŋ be marariŋ kibaari diyo la, ate dinkiraa to daameŋ ye a loŋ ko jee le mu Cameroon bankoo kaŋ to. N baadiŋolu, ka a yitandi ali la ko Afrique du Sud, i la ministiroo miŋ ye a loŋ ko ate le be niŋ bantala bankoo teema, i ka a fo miŋ ye Navid Pandor. Wo le ye diyaaroo ke a baadiŋ ministiroo la, miŋ be Russie nkoolu la ministiroo, miŋ be niŋ bantala bankoolu teema. Ka i diyaa, ate ɲiŋ ministiroo miŋ mu Afrique du Sud nkoolu la ministiroo ti, a ɲiŋ ye a yitandi ko i la Russie bankoo aniŋ Afrique du Sud mu nuŋ teeroo le ti. Tuma la meŋ na duniyaa bankoolu bee ye i kawundi puru ko ka Russie ɲiŋ ka a sanctionner, ate ɲiŋ Afrique du Sud, a maŋ tara sonna ali kono, bari a maŋ tara balanna ali kono, a be looriŋ teema le. A maŋ daa ke kuwo ɲiŋ to. Hani kabii ka a yitandi ali la ko Kuwait, m be temboo miŋ to, i ye a yitandi ko tenkumbaliyaa politikoo la fannaa la, wo taata nuŋ Kuwait mansakundaa kono, wo daliiloo kamma la, Kuwait gouvernement miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ jee, i bee ye i foɲo le, i ye gouvernement, i la mansayaalu. I ko ɲiŋ gouvernement daa loota le kari saba wuccoo kontoo la, a ye miŋ ke, bari i naata janjaŋ ne, bari tenkumbaliyaa bi jee le, i bee démissionner ta. États-Unis ka a yitandi ali la ko moo worowula minnu ye a loŋ ko Chinois loŋ minnu bota Asie tiidulaa to, i ko kiitiyo doo loŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le loota ka kidoo boyi wolu kaŋ ka i faa, ate faŋo naata muru a ye a faŋ faa. I ko ɲiŋ ne mu siiɲaa wooronjaŋo ti sanji 3 wuccoo kono ɲiŋ ɲoŋ siifaa be ke la dinkiraa to daa miŋ ye a loŋ ko ate le be États-Unis bankoo kaŋ. N baadiŋolu, ka a yitandi ali la ko ministiroo miŋ ye a loŋ ko France la bankoo kono ministiroo loŋ miŋ be mara la, Gérald Darmanin, i ye ate le tuumi nuŋ ko a boyita nuŋ musoo kaŋ. Bari tribunaloo miŋ ye a loŋ ko kiiti buŋ ne mu, wo le naata ka ɲiŋ yitandi ko a kuwo ɲiŋ maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a si soto. N baadiŋolu, hani kabii ka a yitandi ali la ko Sendou, i ko kuma sotobaloo miŋ ye a loŋ ko Seek Yérim ye a safee a la kitaaboo ɲiŋ kono. Ate Seek Yérim Seck, a toolaa ko Macky Sall, a be looriŋ taarikoo ɲaatiliŋo la le, miŋ ye a loŋ ko tamboo la, tamboo meŋ be, a be tara tutuuriŋ ne, maanaam a be tara markeriŋ ne, puru mararoo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu Afrikinkoolu la mararoo ti. I ko centraloo miŋ ye a loŋ ko ate be Sendou, a wo maraɲaa, a ko a mulunta le, ko naata a laa ate la moo la kumakaŋo kaŋ, i ka a fo miŋ ye Louis Claude Norland Suso, ko wo la kumakaŋo keɲaa kaŋ, wo mararoo keta wo le ɲaama. Bari a la chapitre wo le mu kitaaboo la dinkiraa luulunjaŋo ti, miŋ ye a loŋ ko a toolaa ko Macky Sall, a ɲaa be tilindiŋ taarikoo la. A ko wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko, aniŋ fanaŋ ka tamboo la dinkiraa la, miŋ ye a loŋ ko ate le mu mararoo ti, miŋ mu Afrikinkoolu la mararoo ti. Bon, moo jamaa bi jee, miŋ ye a loŋ ko a be a la safeeri feŋo kono, wo ye ɲiŋ yitandi le ko, ate ka kumakaŋo minnu fo teŋ, i maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko i si soto noo. Aduŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, ate faŋo mu actionnaire doo ti, compagnie d'électricité to miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye CES. N baadiŋolu, ka a yitandi ali la hani kabii lookuŋ kono, moo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Mamadou Lamine Goudiaby, sous-préfet miŋ ye a loŋ ko ate le be arrondissement de Sessène, i ye a yitandi ko ate le banta nuŋ wo luŋo la, a muruta Mansa Tallaa kaŋ. Alamaa ye kafaroo niŋ kisoo niŋ neemoo ke a ye. Ka a yitandi ali la ko hani kabii assemblée wo luŋo la, i naata beŋ tariyaariŋ kili, puru ɲiŋ kamma i ko députélu bee si i dankuŋ, kati mardi miŋ ye a loŋ ko ate le keta talaata luŋ soomandaa ti. I ko wo le ye a kibaaroo ɲiŋ dii. N baadiŋolu, ka ali bee tentu, ka ali bee jayi. Ali la lamoyiɲaa ɲimmaa la n na kibaaroolu to, n ka miŋ samba naŋ ali ye, Radio Futurs Kerakunda International. Ka a yitandi ali la ko ɲiŋ ne mu lookuŋ kono kibaaroo ti ŋa miŋ soto ali ye, puru ka i kafu ali ye ɲoo ma, ka i dii ali la. Miŋ ye a ke ali ye, wo le mu ali teroo ti, ali kanunte, ali baadiŋo, i ka a fo miŋ ye Seydina Buntung Drammeh. Miŋ be diyaa la m bee siimaa niŋ jaata kendeyaa niŋ arijee Firawuna, aniŋ tankoo niŋ kandoo niŋ yiriwaa, aniŋ wirikindiyaa niŋ labaŋ ɲiiɲaa. Ka duwaa fo Allahu taala Mansoo si n so kayiroo la niŋ n na dimbaalu, aniŋ misilime dimbaalu bee, bari fanaŋ a ye n na bankoo fandi kayiroo la aniŋ misilime banku toomaalu bee. Bari hani kabii, m be Allahu taala Mansoo tentu la jalla wa ala, fo a si n maabendi dimaasi naalaa la, siimaayaa kono, jaata kendeyaa kono, harijee firaawo niŋ tankoo niŋ yiriwaa kono aniŋ wirikinteyaa. Ka duwaa n na bankoo, fo Allahu taala Mansoo si a fandi kayiroo la. M be silandiŋ kuu wo kuu n na bankoo kaŋ, Ala ye kiisi a ma. Insha Allahu taala wa barakatuhu.